Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Ya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai meri selamat lemai bala wai menyadi. Lalu pia mega baka selama lemai tu kitai meruan begulai baru mendingka tampung ensera Bujang Selanggang enggau Bujang Rirang kitai ke ujung ke agi ba tusun ke 16. Lemai kemari aku udah madah enda lama da agi ensera kitai tu alai ka abis ne pia. Nyadi nangka pegila aja mah kitai ulih begulai mending ke ensera tu au pegila ba tusun ke penudi. Tang anai rau bala wai nyadi bisi berita manah aku ngagai bala kitai. Nyadi au limpang mimit au minta ampun lemai pegila Jam tujuh malam aku bisi live begulai au berandau enggau Igat enggau Boss Lee nyadi seduai nya bisi page lalu seduai mega bisi muka podcast munyi ke jaku kitai. Aaa dia aku bisi ngeluarka tusun keterubah ensera ke baru ari aku mega deka dikeluarka aku malam nya. Aku nusi malam nya live belawai nyadi. Kita ulih meda aku bekeni chara aku nusi ensera au. Bekeni ku aku tadi ngelulu ke nyawa orang tuai sekali ke nya tadi. Ngelulu ke nyawa orang ke nyabak mega enti bisi orang ke nyabak kini ba ensera kitai. Nya nya alai anak ningat au. Follow page Igat enggau Bosley. Seduai mega bisi channel YouTube. Igat enggau Bosley mega. Lalu berengkah kitai bala wai nyadi nya mah berita manah kitai. Enti kita ka nemu nama penama tauka tajuk ensera kitai ke baru udah tu ila anang ningat meda live ba FB au Igat enggau Bosley. Lemai pagila jam pukul tujuh malam. Lalu berengkah kitai sayau data internet kita. Ha nyadi ba tusun ke 15 aku ninggal kitai senentang tudah Bujang Selanggang enggau Bujang Rirang ke mulai kediri ke rumah panjai sida di Lepong Selanjing. Udah bekau Bujang Selanggang ke ngidup ke Bujang Rirang. Nya benasib amat seduai nya menyadi enda pia. Kati deh enti antu enda nulung nadai madah ke Bujang Selanggang bekeni ke ngidup ke Bujang Rirang sigi utai dianu indai enggau ini iya Bujang Selanggang ti sema iya pulai kediri ri deh nadai ngemai Bujang Rirang. Tang mah bala wai menyadi ko ensera indai seduai ke benama Merai nang sigi nemu. Sigi bisi pengawa dikereja seduai nya menyadi. Nyau sehari seduai ke nurun nyumpit nya. Taja pa seduai enda madah. Iya mah lebuh ke udah tembu makai lemai baru ka ngali kediri tudah bujang selanggang enggau bujang rirang. Din duai tinduk di ruai sida empu tu laban seduai ke baru berangkat bujang. Baru ka neleba kediri menya pia ku jaku tak benung manchal bala wai nyadi. Nyau indai seduai pansut. Nyadi seduai menyadi baru beranchau ketikai au. Sigi utai udah nadai orang agi sida serumah sama bela udah mulai kediri ke bilik diri empu magang. Ari kena entu manah ga lemai nya, tumu ninduk kediri. Ha meda indai seduai ka nyau datai ga. Ba tikai kalai seduai eh ke udah dianchau tadi endur tinduk. Lalu nanya Bujang Selanggang munyi tu. Indai, nama dah hari tu nyau laun dah. Nama ga nuan tak seredah dengan bas kenuai tu menyadi nadai kenuai mindah malam hari baka tu dah indai. Pia Bujang Selanggang nanya indai. Tang indai enda bemunyi mungka enda nyaut seleka mukut bala wai nyadi. Bejalai di indai. Udah nya tak duduk nunga seduai menyadi ke benung ka gali. Nyunda nyadi seduai nya menyadi ke gali sama dugau-dugau nunga indai seduai mega. Nanya Bujang Rirang udah nya. Bah, nama pengawa kitai tu deh indai? Enti bisi utai ka dipadah, utai ka ditanya, sebut dia mah. Nyadi aku tu nyelelak endar tulang. Pedis amat isi nyu sehari-hari tu ka dibai aka nyumpit. Nyuka ninduk kediri pia ke Bujang Rirang nanya indai mega. Au nyau kelama nya baru indai seduai bejaku bala wai menyadi. Anak nama pengawa ika bisi dikereja seduai ke bendar iya sehari tu tadi. Nama asai ati ku tu tak lain enda dah. Pelaba ka aku bisi utai ke nyadi utai nya dipelalai ke seduai ari aku. Uji padah ka aku diatu nya. Anang nguji ga seduai bula ka aku. Aku tu indai seduai ah. Aku tu ke ngada ka seduai. Ngibun seduai ari mit. Pia ku indai udah nya bala wai menyedi au. Tak nyemetak amat munyi tanya enda pia. Ninga indai kenyau bama amat eh. Baka ke bambis ati deka nemu nama utai ke udah dikereja seduai menyadi. Nadai ga jaku. Laban ke endang sigi anak ke bebasa ke apai indai lalu madah manah dah bujang selanggang tu. Indai nyadi aku tu dulu minta ampun indai sebedau aku nyerita ke nama utai ke udah ditapi kenuai adi sehari tu tadi. Madah aku ditu deh indai ngai nyadi ga aku bula belalai ke nuan pia ko bujang selanggang bala wai mini manah amat deh munyi tebah jaku iya malam nya. Sepeninggal aku ke ngiga kayu api indai kena kenuai nunu kunchit lebuh ngetu tengah hari pia ke belalai ke hari ujan nyala dirangkau umai kitai. Dia da enda mukai-mukai adik tu diempa antu raya indai. Pia ke bujang selanggang bala wai menyadi au. Nya mih indai mata melut mata mening seduai nya menyadi. Peda ta lalu nukung tudah bujang rirang takut ke indai bala wai menyadi. Laban iya ke biak agi meraya iya lalu mansang iya belubah-lubah. Lalu duduk ngerimbai indai lalu gali ga ba pa indai. Ngumba endar bala wang nyadi. Laban kenang meraya ne. Nyinta gaga ke indai iya mah bujang rirang malam nya. Dipurus indai ga pala bala wang nyadi. Nya iya. Nyau nyinuk agi dia meraya ba indai. Nyadi enda lama da nya dia da bujang selanggang tu lalu nampung jaku iya baru ga madah ke indai. Tang taja pia indai nasib amat nah. Bisi aki tuai orang madah ka aku tang semina sura nyawa aja ke bisi didinga pending. Madah ka aku chara bekeni ke ngidup ka adi. Lalu dikereja aku mega indai. Nyadi tekang darah adi udah meku ke bulih mesai tunjuk indu kaki. Lalu dipegulai ke aku ngena chekur pulai enggau jerangau pulai. Iya ke udah deh tutuk. Udah nya rebap enggau pua kumbu. Udah nya tegah lalu besampi. Nya alai bisi ati enggau aku pulai baka ke lemai tadi indai. Tang aku enda ga ngelala sapa bagi aki tuai orang nya. Pia ko Bujang Selanggang madah ke indai. Enda indai nganu bala wai nyadi. Au jauh ke datai jari peda telu mansang dia lalu nayuk Bujang Selanggang nyadi Bujang Rirang tadi. Gali ba pah indai di ruai sida iya empu ga lemai nya. Mansang tudah Bujang Selanggang lalu gali mega ba pah indai mua ari kiba nya. Bujang Selanggang gali ba pah indai mua ari kanan. Peda tak meliar mata indai seduai. Kagi anak. Anang deh seduai mindah jauh. Iga seduai enda kasih ke aku nya. Aku tu sigi enggai lenyau seduai menyadi. Isa napai kita enda ulih begulai sejalai enggau kitai. Sapa ke ngibun kenuai ni kita ila deh. Enti sema seduai nyau badu nguan menua kitai tu agi. Nya alai anak pending kena jaku aku tu. Kala petara, kala antu agi ngemata agi nyangkung kitai. Anang ga tunda runda seduai. Nya alai bejimat da anak lebuh ke mindah sebelah tanah. Engka te nasib kitai ke nyau jai nadai Petara nguyang ke mua. Nadai ga antu nulung kitai. Pia ko munyi leka sabak merai bala wai nyadi sinu au. Nyau siru-siru munyi lemai nya. Bujang selanggang enggau bujang rirang enda bemunyi seduai. Seduai pen sinu. Bisi pengamat au jaku indai malam nya. Au udah nya indai seduai perlu angkat mulai kediri ke bilik. Bujang selanggang enggau bujang rirang pan aru ngatur diri ka tinduk ga seduai au. Laban seduai ke udah besemaya endang sigi deka napat kelangkau umai sida iya baru pegila deh. Deka ngipa, deka munuh menya antu raya ke udah munuh sereta makai bujah rirang. Seduai enda sigi nemu au antu raya sigi mansang kia baru pia ko runding seduai. Likun amat lebuh seduai ke tinduk malam nya nadai ga bulih kenyap au nadai ga ninga utai. Iya mah hari nya udah mupuk kerebak tawas manuk pun udah ga mengkukuk di tempuan manuk sabung sida iya empu. Babi udah ga beteruik aja di tanah nya din. Minta makai mah laban hari ke udah tawas. Lalu angkat da bujang selanggang enggau bujang rirang lalu ngiling tikai bemban bala wai nyadi ke kena duai tinduk demalam. Udah nya lalu di panggai seduai ba pemanggai. Wang udah nya tadi lalu bebagi pengawa nyadi bujang rirang tu lalu nengkani manuk. Lalu bujang selanggang nengkani babi sida iya empu mega di baruh rumah nya laban kelia. Tak lepas babi bala wai nyadi ke bendar iya. Jarang amat ke dikurung ba sangkar tau nya alai. Amat tak nyadi amat bala babi ka amat beranak sida laban diau ba tanah diau malai deh. Haa udah nya tadi. Lebuh seduai ke udah tembu ngereja pengawa nya baru seduai lalu bebai pangan diri laban deka napatka langkau umai sida iya empu mega. Sigi deka ngipa sigi deka munuh antu raya ke udah makai buja rirang. Tentu bala kitai agi ingat ke jaku aki tuai lemai kemari enda pia ba tampung ke sebedau tu dah. Antu au aki tuai nya bisi madah ke bujang selanggang ngasuh seduai menyadi netau enda ngenatai kediri kena ke pegila iya nya sehari tu mah enda pia. Laban diasuh apai tuai orang nya munuh antu raya nya. Indai. Nyadi kenuai adi tu ka ngabas bubu ke ditan kenuai lemai kemari. Pelaba aku bisi bulih pia ku Bujang Selanggang madah ke indai ngemula ke indai pagi nya. Nyadi tudah indai merai benung dunga-dunga ga niang asi da din di dapur nya din. Lalu malik iya. Ninga anak iya tadi ke nyapa ari belakang. Ih. Nibuh bejalai mah seduai da anak. Kapa kiruh ngiga lawa agi. Awak kurang ke empu ikan ti sema bubu seduai ke bisi bulih. Mayuh amat lawa kitai tu. Burung ke ulih seduai lemai kemari alah enda nyedia. Nyau bisi disalai ni kita. Peda nya. Nyau penuh para tu. Pia ku indai seduai. Nagang seduai ke mindah. Sayau indai iya. Aku bisi ninga ini tetenguk ka makai gerama. Nya alai ku ngenan bubu lemai kemari. Pia ku Bujang Selanggang udah nya agi nukia indai iya. Ngambika ngemendarka seduai tadi mindah meh tumu pagi nya. Alai ga anak ah. Tang anak limpang ke bukai ingat ke jaku aku demalam. Ni nuan ngedum anang tu limpang ari adik nuan ah. Kemata ke iya. Pia ko. Indai mekat bujang selanggang ngasuh ngemata ke bujang rirang. Haa nama agi da tak bediri meh pending seduai sema ke jaku meh nya empa pengaga bala wang nya ti. Lalu beradu seduai lalu nurun ngebu kediri ngejang ke rumah panjai sida tumu pagi nya. Haa nyadi udah seduai ke tembu beradu tadi lalu nurun seduai. Iya menelama udah nya. Lalu datai seduai di langkau umai sida. Tegal seduai nya menyadi bejalai ko ensera. Lebuh seduai ke datai ba tengah laman langkau umai sida di ulu sungai nya dedin. Dia dah Bujang Selanggang pelalu mekat menyadi Bujang Rirang. Adik. Nyadi aku belalai ba babas nya mua ari sepiak nya ngipa antu raya. Nyadi nuan tama ke dalam langkau kitai. Ngaga diri enda nemu nuan lagi. Nyadi ku umpan nuan. Anang takut ga nuan enti sema iya ka munuh nuan ka makai nuan. Aku sigi ngenyampat kediri. Tama ke dalam langkau lalu munuh iya lagi. Pia ko Bujang Selanggang udah nya au madah ke nama pengawa bekeni ke chara seduai deka ngakal deka munuh antu raya nya bala wai menyadi. Au aka aku mengumpan iya. Ngadang ne nuan. Perati ke manah pending ke manah utai lagi nama utai ke datai. Ngai ka aku tu parai. Pia ko bujang rirang lalu wang nyadi. Peda tu lalu berumban dia kenu niki kelangkau ke atas nya kin. Lalu duduk jenuh dia nganti penatai antu raya. Nya kering amat seduai menyadi ne pia chukup berani ne. Ukai antu ngipa seduai tang seduai ngipa antu. Nya bekeni ke nya bala wai nyadi. Umba ke seduai nya. Ukai anak orang sengapa tang anak sida ari Panggau Libau nya dedin anak Laja seduai. Nyadi Bujang Selanggang pen pia mega lalu belalai dalam babah nya dia enda kebut-kebut dia. Nyadi pending iya tadi meruan mending ke utai meh. Engka tak bisi utai ke datai pia, ku iya. Nyadi genteran sangkuh tadi enda sigi udah digenggam iya enggau rat tau. Tang nganti kita numbuk aja pia, ku jaku. Enti sema bisi utai datai. Nyadi sama jenuh seduai menyadi tak sengian amat di kandang langkau umai nya dia nganti penatai antu raya. Iya mah sepengelama nyau apus ga sebatang daun rukuk gentu enti diinsap kitai bala wai menyadi nyau apus serukuk ne. Dinga amat ta berenyang asai tanah ba kandang langkau nya dia. Amat tanyau ke misai aja utai bemunyi datai ari tebing seberai pendai langkau umai sida dia. Nya iya datai lagi sepi dih. Pia Bujang Selanggang bejaku kediri nengali seraya ke betelai meh nya enggai ke inggar deh. Endang amat, amat tak rigang-rigang antu gerasi enta tadi. Au antu raya nya bala wang nyadi. Bejalai napat ke langkau umai. Nyadi idung tak singut-singut. Tampak amat bau kitai anak mensia disium iya. Sigi nemu langkau umai nya sigi bisi diwan orang. Aa lebuh iya ke datai di Tengah laman langkau umai nya dia lalu nyapa dia baka selama. Tau tiki langkau umai kita tu uchu. Pia ku nyawa ake entu raya nyapa ari tanah. Lalu nyaut Bujang Rirang, Tau ake niki mah. Nadai nya bisi penti pemali nadai dipagar api. Aku tu ke lama udah nganti penatai nuan. Laun amat ke nuan datai aki. Pia Bujang Rirang. Nyau. Landik amat iya ngelangkung jaku diri empu. Lagi nuan nyepi. Nya ka aku bisi ditu. Sigi parai nuan lagi pia ko Bujang Rirang jaku dalam ati. Haa ninga nyawa orang eka bisi nyaut ari dalam langkau tekenyit andu raya nya bala wai nyadi. Laban ke ninga nyawa orang ke nyaut tanya iya tumu pagi nya mega tak sebaka-baka enggau nyawa orang ke udah diempa iya kemari. Nama nyawa orang nya tak sebaka enggau orang ke udah jumpa aku kemari. Enda patut idup baru. Pia ku aki entu raya nya. Ha sebedau ke niki tadi iya perlu nanya baka iya ke nanya Bujang Rirang sebedau tu mega nanya ke dini endu nyandiah ke sangkuh. Uchu. Dini alai engkah sangkuh tu. Pia ku iya nanya baru. Ih. Baka ke kemari mega aki eh. Uji sandiah ke ba daun lalang nya dia. Pia ku Bujang Rirang udah nya nyaut. Nemu iya agi ingat amat bala wai nyadi. Ha nyadi udah ke nyandih sangkuh tadi nya baru antu raya nya niki ke langkau. Lalu bujang selanggang pansut belubah-lubah iya. Ari dalam babas lalu entudi antu raya nya niki ke langkau ne. Iya mah lebuh antu raya tadi ke tama dalam langkau endang sigi amat ga pelaba iya. Apu agi idup anak mensia tu nya. Lagi iya ensepi jempa aku baru pia ku. Anak ati antu raya nya enda lama da orang empu. Tenda ngadang bala wang nyadi. Laban Bujang Selanggang enda sigi lama udah ngadang enda sigi udah ngipa. Lalu engkechit daya terengkah ba langkau nyadi udah nya lalu beguai tama. Lalu numbuh rusuk antu raya tadi ngena sangkuh. Nama agi da dinga nya udah rup munyi utai. Tan aka iya penginggar. Nyadi antu raya lalu parai bala wai nyadi tumu pagi nya mega dibunuh Bujang Selanggang. Enda tepadah kediri iya. Au. Laban kena ngadang da. Ha udah nya lalu runtuh ga gelegar langkau umai seduai nya tubuh antu raya tadi pelalu. Labuh ke tanah nya agi nyau berenyang tanah dia. Tak laka-laka mia dilah ke nyau panjai amat nyelur au. Mata penyau ngelanin. Empa pemedis dia chuk au ditumbuk tudah Bujang Selanggang ngena sangkuh ba rusuk. Udah nya lalu parai dia enda tepadah nyuah diri. Nya deh. Lapa dah. Enda ga nya nakal enda. Ni nuan dah. Peda nuan kitu nama pengawa aku. Pia ku Bujang Selanggang udah nya. Amat tak rigang-rigang orang empu bala wai nyadi. Chukup gaga ati iya. Laban ke udah ulih tebunuh kantu raya. Iya ke udah makai menyadi Bujang Rira. Iya melebuh Bujang Rirang ke datai dia. Dia da Bujang Selanggang lalu nyintak duku ilang iya. Udah nya. Lalu ditisil iya telu pelir entu raya nya bala wai nyadi. Nya minta ampun au ukai sengaja nyebut utai ke kamah tang tu endang sigi jalai ensera kitai kati ko enggau. Meda menyedi tuai tadi eka ngulihka telu pelir entu raya nya. Lalu nanya Bujang Rira. Alit ati iya bala wai nyadi. Apu? Kapa nuan nya deh aka? Ukai nyetau ke dempa? Aku enggai enggau nuan makai. Pia ku Bujang Rira tuchum iya bala wai nyadi. Ih. Anang mih jaku deh adi. Lagi ga nuan nemu bisi guna amat tu. Uji idup ke nuan api diatu nya. Udah nya salai nuan manah. Telu pelir aki antu raya tu. Sigi bisi guna tua pila rusa. Pia ku Bujang Selanggang. Au nama agi da laban kena sigi pedis ati enggai entu raya ku udah makai iya kemari ne. Lalu nyanggup tudah Bujang Dirang lalu ngidup api iya. Au. Lalu nyalai pelir antu ke antu raya tadi. Laban langkau umai ke udah runtuh dia da Bujang Selanggang pelalu begiga ka buluh perin iya kena iya nganti gaga langkau au laban ke udah runtuh. Tenda berasai. Hari nyu apin tengah hari empai manggai di puchuk pala langkau umai. Eko udah diseruri iya pelalu tembu. Udah nya tadi. Lalu mupuk ga seduai iya besalai ke pelir antu raya nya dua igi ne dipanggai ke seduai manah ba atas para dia. Iya mah seduai iya udah ngadu ke manah mah api iya. Gila seduai rengut-rengut kediri da api ne. Baka kitai ke nyalai utai bukai mega bala wai nyadi au baka ke nyalai jelu nyalai ikan. Dia da seduai lalu nurun tanah baru. Lalu ngidup ke api mega di tengah laman ne lalu nunu bangkai aki antu raya tadi datai ke angus. Nyadi sekumbang seduai ke nunu bangkai aki antu raya nya balat amat ba rum nya nempuh ba idung lawan nyadi. Nya seduai bendar amat bepampul ke mulut bepampul bepampul ke idung ne. Amat enda alah lali. Nya meh ngujung ka bau rum bangkai antu raya ka ditunu seduai. Lalu ngerekai ngagai menua bukai. Nya mah ko ensera. Bisi enda jauh ari kandang langkau umai nya dia. Antu raya siku da agi. Ini antu nya. Bini aki antu raya ke udah dibunuh seduai pagi nya. Nyium iya. Apu. Manya amai bau mutai tu ja. Bau ngut udu mutai ke ditu nyu orang tu. Tu nya apai tuai aku tu lama ga empai datai. Kada enda iya ke nunu anak uting. Nya lapar perut. Pia ku ini antu raya bejaku au. Dugau-dugau dia nganti laki ke datai mah. Nelan liur amat tak. Nyau tali-tali liur pansut ari mulut meluai nyadi. Empa pengelapar. Tenyau kasak-kasak dia baka ukui ke beranak. Nama utai angkat ga iya, puas ke bediri duduk ga iya. Nganti penatai laki. Tang dini nyalah enti enda pia ku kita. Laki iya ga udah parai dibunuh Bujang Selanggang enggau Bujang Rirang pagi nya. Au laban kena nyau enda ulih tat ke iya. Dia da ini antu raya tadi lalu angkat da iya. Lalu berumban meh ngambi sangkuh lalu bejalai ga. Nguji nyidi ari ni penatai tunga bau rum au ke bau rengut tadi disium iya. Asap bisi ga dipeda ari jauh au tang mah. Lubah aman ke iya ke bejalai laban kena sigi besai enda baka laki iya bala wang nyadi sida ke indu sigi lubah agi meh bejalai enda pia ari kitai ke lelaki enda ke ngumbai sida tungkun minta ampun. Tang tu antu ke dikenang kitai. Iya meh lebuh ke nuntung ba tuchung bukit sigi Malik iya ke baruh nya kin ke kaki ne dia iya bisi tepeda ke langkau umai orang. Enda jauh ari nya dipeda iya agi berasap ga api. Lama iya nguji ngemata ke nadai agi meda laki iya dia dugau-dugau tunu ke utai. Meda ke baka nya tadi. Lalu berumban iya nurun ari atas nyin da. Amat ta Berenyang tanah nya dia bala wai nyadi. Maya nya lebuh ini entu raya tadi ke nurun ari pala umai jerami menyau bujang selanggang enggau bujang rirang kisuk seduai enda nemu utai ke nyadi enda nemu utai ka datai benung nyalai telu pelir agi entu raya. Nyau tekenyit seduai. Apu aka. Nama utai ke ngasuh tanah tu berenyang. Kada enda. Agi bisi kini antu raya ke bukai. Nya nya kada enda iya dah. Uji tilik nuan aku tu takut ah. Pia ku Bujang Rira madah ke Bujang Selanggang. Lalu angkat Bujang Selanggang. Lalu nyenguk ari mua empelua Di ujung bilik langkau umai dia. Endang amat ah bisi tepeda ke antu raya siku. Tak bauh buah. Iya sigi nemu nya endang sigi bini aki antu raya ke dibunuh seduai. Nya bala wai nyadi. Nama enda kini utai ke nyadi udah tu. Alah seduai kini. Ini antu raya nya. Kati enti ini antu raya nya nemu da. Seduai nya menyadi udah munuh laki iya. Sigi ringat, sigi nganu enda pia. Anang-anang iya munuh seduai nya menyadi udah tu ila. Enti aja lemai pegila kitai deka ninga ka ensera tu ba tusun ka penudi. Lalu ulih nyaut nama utai ke deka ditemu kitai. Sigi baka iya aku endang sigi ka amat aku ninggal kita mekang-mekang berawai nyadi ngambi ke nganti da. Tang enda enda ngawa da lemai pegila kitai deka begulai baru. Ensera Bujang Selanggang enggau Bujang Rirang kitai tu mega kira ke dilengka ke dulu nangka tu. Au meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga ke ensera tu kenyau ditusun terubah suba. Bisi bala kitai ke rindu ninga ke ensera tu enda pia. Nya. Arap ke teperindang au. Sekali agi ku deka madah ke berita manah. Lemai pegila jam tujuh malam kitai deka begulai ba Facebook Igat enggau Bosley page au. Laban anak temuai aku empu mah bisi live dia ba podcast au. Kenya iya. Lalu aku deka ngeluarka tusun keterubah ensera ke baru kitai nganti ensera Bujang Selanggang enggau Bujang Rirang ke udah abis tu. Enti kita ka nemu, anak enda ingat. Ngulu pengawa live nya kena ka jam tujuh malam pegila. Ka nemu enda pia? Au. Lemai tu ku madah. Kasiah ke bala kitai enti seruran betanya nama kini ensera menyadi anak temuai kitai ke baru dah. Sigi ka ninga tu pia ku kitai. Nyadi ensera nya diberi aku nama Ensera Bujang Juak Betisik Temaga. Nyau puas kitai ngenang bunsu jelu tauka antu sebelah babas enda pia nyadi diatu. Aku nguji nengkebang lalu merindang kitai ngena bunsu ikan ika diau dalam ai. Nyau pulai kai kitai au udah kitai enti nyau puas ga diau dai ne ngena utai ke sebelah ai. Aku deka ngemai kitai enti ngenang utai ka di langit din ga bala wai nyadi ni nemu enda pia. Ngenang sida bunsu ruai kini bunsu menaul tauka bunsu kenyalang burung geruda kini nya tauka naga. Nya alai anang ninga subscribe tauka langgan channel ti enda temai tau au. Ngambi kita enda tinggal pia mega lalu nemu lebuh maya ke bisi ngeluarka ensera enggau jerita ke bukai. Udah tu ila agi mayuh anang irau au. Sagi kita nyukung aku, aku enggau naka ulih nengkebang lalu nusi pia ke merindang kitai ngena ensera enggau jerita kitai Iban nengah channel Tiup Enda Temuai tiap-tiap lemai baka tu. Nya aja bala wai nyadi tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala kitai enteri sama bala ampit ninga ensera ika bisi dikeluarka aku. Au, nya aja. Meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga. Nganti kitai ka betemu baru ba tusun ka penudi ensera Bujang Selanggang enggau Bujang Rirang kena ke lemai pegila. Tu udah abis pia agi beranak amat agi kita enggau ini kita tu ninga. Datai baru ila nya ke muarau. Uji ke kitai ensera.